Ner malakan yam kana dialen content barwani lingwasame. Biya kamal ka Nuer online TV channel. Kajan gwasame bana roch bekoler kon lat Korean bana kaling take a plan it ishari ka jang. The gor kano biken ka execute ki biken ka lalet tila threat ka kuma South Sudan. Kelio. Bana tin kon lat Korean tam bana kaling ka kuma SPLM. Morai ke kirme yadit. Plan that kana a plan me bej. Railer titi bana roche ke kwilol gat kot. Take a Joe Michelat, Madong bana nyokel. And then bana roche ke kwi Stephen Farco, kata dan len waru den keja. Bana metod bana jo tiap keji kit gwang. La SPLM kit gwang. Ka do bana shiga biet keja. Bana show railer titi ka do bana de kon wetin keja. An walle shanka jan dangro with the kill ka fay dich ron kina dangro with the jan dangro with the dich. Bana jo me bana jeling ka do bana to keja. Membi angach wuda mo wuda nen yena mo a bull male. Shale Dr. Bull male. Dr. Bull male jen take it ladder to go roba ling ka jen la rema go jen or de yen metodi in Lincoln. So take it a lot go to go liang you know. Shana ngaja gwano Bull male shaja kwany la first deputy ki kwere niam ka kume ade kon la chire ya first deputy okay a kwere ro but kule la kwere ro de kameniam so gay na you know deputy a kwere ro de ne chang so jana kwere ro de but kule la maniam ko take other deputy ba ate te cha nyoko queen ke jakel so mugui yan men kenyam chana roi ko party kene di cha kwanyo ka SPLM ki SPLM nere akwany selba ke ma yadi ko kon ngaje no jene chairperson ki akwara niam ke SPLM ka jawo chala tiang no kan video selba ke ma yadi kana nen gwada danen ko reshuffling ko latin ki gwada danen riden natin okay kana ngai kono no Bull male vice president no one okay ako kondi alangat para tema ka kuma SPLM ko dob dana wona kwara ga ko bijina kwara nyam ke bijina chairperson mala president ray we ka South Sudan mucha kana tele opposition party at Gambian jan line up dina na me line up selbe ke ma yadi de chairperson charamro de men de kore chelela la Dr. Benjamin Bull male Bull male jen a first deputy chairperson a jen kwaren gurnga mangur kire in case te michi toka kir gwada me bawoka chairperson akel ramarode Mary Apai a second deputy chairperson a check second deputy chairperson shall Mary Apai Ramon Wandian Guatame as Simon Kun Poch. Third deputy chairperson. Ajala Nuero, Kanititi. Jangro, Qualquich Mera Pai, me Equatoria, Kia Jang, I don't know, but a second deputy chairperson. Kukun Poi Kulela, we are third deputy chairperson. So, Quana plan and Charlotte Guatame, Quanajanen. Kajan order Russian Guatamo, Mimo plan ko. Miji kirma yadi chara mishi liuke chara mishi benping we kwam baje succeed would shalka me Bull male and dwere shakula lat gwazme tema ki plan and kukon right jode man chalat a kume jani duno shikane ideal chikona babab shikane ideal neme a plan Paul nang Cholton Balok Michael McQuailwet Kajan Bull male plan dien melet kene o ne dia la counting we can go ka threat kia karikaka bikan ka deal watch ne di kan go we can yam ka SPLM party jare ngaji no
cha waniga cha jawuch waniga e wudi Equatoria ne kenyam e vice president me cha jawuch me dan ka vice president cha jawuch wa jako jen ajara madane langu engur ke secretary ka SPLM party ne kenyam shu bolmel chu tela vice president ko guardian ja bolmel kul latano alo ala kir ku reserved ne gwada mo ke kwi jane ke ko barama mo la jang be laten cho Equatorian dangro cheka wuch ka party sheram nyam che wuje waniga rewde Abdul Bagi ne dangro ti ka vice president kan dangro cheka yorar en tema cheka nyok mu yura karar ala gwadin kwanga vice president Abdul Bagi chelam ne shekten shekan chalaten ala vice president a sheki Equatorial anyo gwad mi jin wi ka SPLM party rama nyo no ni tam chalmera paime dioje dongdera sheki Equatorial kwaja pointer but cheji Equatorial dia cheka wuch re kwar ka SPLM anta right now right corner shikan wer dial ka SPLA shikan ka nyoko mo kan ka chidwana Simon kun poj ala symbol alo bakul wote kan nuar mutitin ba de tactic ke strategy ka kuma kirma yadit so nere kon la threat kwal manyangjuk a threat ka kuma kirma yadit I don't know why but chikana watch and how cha jenten puch kwarmte but chaja watch already his time is done rana gwi charge watch but bikir ba watch so kir take a plan dian bikana lat so cha threat cha ka watch antama chidwano ba declaration lat ko ba wudi chalka me bul mil majale la kwar kennedy cha woti waniga kolmanyang nedi kokien ten cha nyogo woj kene ko na wiga par chi ka Dr. Riek Machar ko ran SPLM chen me te ka SPLM ran SPLM kene kokien ne token dia lerun we temo to kan wo bi wudi chalka me bul mil ba kwar bi akor bi ajeling so mutuogan tema a jo mu choda lat ko kerik to goro baling kan konuniam chana jo chalat gwasame e dikelol te kamisha gor gwada mene me jaga ko be question ba budget ba me ram kel SPLM party musha goro jeno bala kwero ko ba wo campaign ni jen ko kwar jane ka jeno she jang anwara waraga cha gor gwazame jene SPLM oye selba kema yadid oye SPLM now is in full gear to win election in 2026 jene SPLM cha order ya leka ka kwaga dial ko be kwengwene ke kwen kwarman ba latke ron kina dangro jen dangro bakel ci kana raleka alo biken native content nyam tin ba kwanya labya kwar ko ci ga kwany ko ci kan list dunga SPLA ci kan realeka ka ci kan ten kon tin ba ka support ci kan realeka so ci kan tun wani kan galat ramaniam selpo ke ma yadi de chairman Dr. Benjamin Bolmel a first deputy chairman Ramadiodin mera pai deputy chairperson a check mwandi ne Simon kun po deputy chairman mo kon ko lat ka kwingwi ni ke election adobedien bikin ma yadi ba pat ka jamon Simon kun poch te roy mi chalat medan mak ngai kone dio je kon dia la share ne rwani loidien che tet you know but kana morak ka kwinwer bate me chalar jene cha na ne tungwan gorkani yoki gorgana kwak so right now jene cha kwany medan chene rwani gaga je lu me chalar no but right now jene cha kwany so che dier katin konti le noreka gorne position but chala tin la symbol ko jen la force deputy chairman ki third deputy chairman Simon Kunpoy ken el jaramon wandien SPLM run mi chateme to baje yorar the same thing ken alane dokoti mera pai deputy chairperson ken Simon Kunpoy deputy chairperson ba weekend hangro ba jang baglat gwada be bianen man chawala gwasa me and Ezekiel gat ko the jene I am very excited and ready to campaign for President Salva Kiir Mayadi to win election in 2026 as the President of the Republic of South Sudan.
January di ko be campaign ke kirma yadit ke ron kina dangro jan dangro bakel re wiki juba wala re wit nuare so question mark kirma yadit chani de wan check na kalong god I don't think I know a right thing to say it ka somebody me dong gujen wo bala leader ki be South Sudan ba jarwaj ki be chengre nuare e che ku no ko no be chenkel ka nga e be sel pa kirma yadit ba ja ka kur ke 2026 ba campaign ka kwida so mishit kana me ngoda bo a question mark ajen nga be ko le campaign ka kwida mo campaign ajen ka kwi janga namo jo migurno dong de yen ling kamanda na shagor shirmenen yenamo that's not my underwriting edunde en kirma yadit sorry edunde en edikel gadkot ne editi ka kane de kona sha woche de man right kon ka kwida engo kume cheyine minike tin gujen go their trade kaje chaka wood but take something maybe would me kirma yadit be kuma de bija yar wode ke would me mishal ke me waniga wode je anyo de je gwan go telembroder luang ka kuma ko zne diala kon ngor ke would me mishal ke waniga la ji Equatoria azande ne ngai kona azande kana ne ko chala belenden te gare kore ke jen ku SPLM party na ko kwa waniga kwa ile use kirma yadit ana kone den kontila ji belenden tin cha kirma yadit no ko le wian naga right now jena cha wuch chere me dong cha de wujene so mi chaku to ko teme cha je wuch I don't think bu shonkel kana kirma yadit ko jen gwade dan che chop che tiagno ko dong there president right now jena cha wuch ka plan tell me sha non ka position na ya kame no a very humiliation kan ka jinin yal no ngani ni ka zero level be jalong wudo de diana me metedara chwale Daniel awot akot Daniel awot akot wujanga chaje wujba re kwara chaje wikel kena kolmanyang ngoda bo trade ka kuma kirma yadi woy da ba jamat so men let bul mele ke Paul nang ke Cholton balok ke wude shalga me Michael makwelwet woy dien ke wude dide me shalka me kol manyang juk riɛk kol manyang juk arami negnat Nuer ngwan shekanak so ke information kondien link wude me jaram da andang Nuer jalan me dilad long ko ba Nuer ba kanak so plan dien go de Nuer de kan kanak but mo woy ke jeta mo kwale kuch what's happening kapad SPLM pink kirma yadit so ne me amla roda mo gor andere janga jamana anu korjaten definitely it gonna happen kodi wudi shalm waniga wudi shalga me Daniel awet akol wudi me shalka men go kol manyang sigane de watch ko teka nednya teka top leader chaga de watch ko kwi wud kana me would taught me Michalka me bull mail. So chaga de wood. SPLM jen take a order. So me chiga plan di and kana lat chicken ready can get silent chick machine and guadman or tenukun po kel karwada tin ka SPLM. Kaching ideal you can go in and qualanican or dong dia quar. So there's something me me can't con dialanga no mula rodamo. So changaran welling on which I query coin. Kum South Sudan rama bi lok dio je ba kum Uganda ko kum Uganda ka do bran ci bol mel ci ko je dio je which don ba yaro ke run wana kum Uganda cause shebemen settle miche George no cha wudu chalka me bol mel cha ja kwanya la kwar it will not settle the only choice they have right now will be reng machar bala kwar re which ka South Sudan ajen bi mal bi no re ka South Sudan but mo kan char ko kum Uganda ajen bi mal no berik to wan long bekanong so na me gor jen o de yanaleng jawdo de nen gore de nyaga yekel gwada mene a qui par call te ke kume dung SPLM chenei ti shop ke jen dogu de dok chaka wuch ne token dial kane de bom alo shaga de long kam woy kaka you know shaka wuch na how
chala do she ne jen jogu de chaga wo ka SPLA ayo tela officially kendial she intrio la intrio minister Angelina Teny deputy chairman Oyed Nathaniel ke senior official deng akon she ka wuch kananate wan kokien chaka wojon kare kuma ka SPLA ayo kene diala ti radian tekan ka kwar ti dit ti charan che de mo watch but right now ti dor che togono che dor che backfire sha wude shalgame par call cha jo watch jodo dien kid gwang faction chineken chigati ay ne te lad ban team e shanang rai wike juba ko de kanu rai ka kwi Simon gadwe jwal kwar SPLM ayo kid gwang wa chigati ay tama chiwo ko kum kirma yadit man cha kula lat shi wodien ga kum kirma yadit la important kena waka tat tingai ken odega te ay banawun ko ngai kone Johnson ulun te pinkir ma yadi so chicken data pin Simon gadudu so me ngai ken ko expect no dara happen so she is surprised ken ler kon gore de nyaga yekel banajek kaler ko ken mi jirama jidit gorno der subscribe kon online TV channel nyok te keling mabala pingwas ma gorjen ode yana logdi en subscribe ten channel la murajatin katok English biaje nen gwadmane ko de yen subscribe tende en loka subscription ana gwa bana jik mradian bye bye